Action Reports, first portion diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes. Pizza City na bulan sang Abril tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sur, norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, sistema sa pagbokal sa Negrinse Kadiwa ginliwat agod istriktuhon ang physical distancing batok sa COVID-19. City Administrator Imang nagapanawagan sa publiko hindi maalarma kung may medical team nga makita sa ila barangay. Senior citizen patay matapos nalutangan sang bipak sa banwa sang Kanduni. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Kompirmado sang Philippine National Police spokesperson Brigadier General Bernard Banak nga nagdangat na sa 19 kakapulisan ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Banak, sa among record, duwa na dire ang naka-recover, samtang duwa naman ang napatay. Sa pinakaulihing nga record, positibo sa virus ang 31 anyos nga babae nga opisyal gikan sa Alguna kag 41 anyos nga lalaki nga opisyal gikan sa Cavite kag isa ka 45 anyos nga babae nga opiser gikan sa Batangas. Suno kay Banak, ang PNP Health Service ang nakarecord na sang 280 ka mga personnel nga ginakabig pasyente under investigation, samtang 1,322 naman ang ginakabig person under monitoring. Palayag ni Banak, ang Kiangan Billeting Center sa sulod sang Campo Crame ang may 39 ka personnel nga gin-admit nga ginakabig bilang pasyente under investigation nga kinanglan magpaidalom sa mandatory self-quarantine. Amo ni ginasiling naton, Army ka man, Navy ka man, katapo ka man sa kapulisan, armado ka man, may armalite ka man, may 45 kalibre ka nga pistula, wala kagin mahimo sa kontra nga hindi makita. Kaya kung makita nilang kontra, ginlutangan nila. Kung mga terorista ang ila nakita, may inkwentro nga nagluntad. Diri ya, bisan gasakay ka sa tangki digira, hindi kahilway. Hindi umakita ang imo kasumpong kagaw ang nagaarangkada sa aton. So, extra nga paghalong kay bisan diin ikaw nga bahin, kung tapikan ka sining kagaw, wala kagid sang mahimo. Hindi ka man kapanagang, hindi ka man kabato, kay hindi mo makita ang imo kasumpong. Halong kita, hindi gid magpasayang-sayang. Tumanon ta kung ano ang mando sang aton sini mga personnel sa ikayong lawas sa aton gobyerno nasyonal, probinsyal kag lokal para ini sa aton nga ikaayong lawas. Kung saan matapos ining krisis karon nga ginatubang sambilog nga kalibutan, panahon lang ang makasugi. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:36. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin.
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan.
Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na morning. Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental, sa malaputan sang aton signal. Kamusta kamudira karon nga kagahon? Malinong pagyapon ang pila lang ka mga pribado nga salakyan kag ang pila ka mga ginasakyan nga may ara nagakabit nga quarantine pass ang makagwa sa tagsa kapuluyan. Kabay pa nga hindi na ini maglawig kag makabalik na kita sa normal naton nga pagpangabuhi. Makahilidlaw man no? Nga makalibot ikaw sa mga mall libre sa balatian, makalantaw-lantaw ka pelikula sa mga sinihan, kapi-kapi ikaw pod sa imo sini mga kabyanan. Makahilidlaw apang wala kita sang mahimo. Kung anong mando sang gobyerno, tumano naton. Karon nga kaagahon check-upon ta naman ang palibot. Kamusta na ang mga dalanon? Kamusta na ang mga merkado? Nagbukas na bala? Kamusta ang mga balaklon sa merkado? Idulong namon sa inyo ang nagapanguna nga presyo. Sa nagapanguna man nga balaklon sa merkado, plus ang pila ka mga senaryo sa palibot sang siyudad sa Bacolod. Balita sa Patol. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Action Fred, good morning sa aton mga tagpalamati. Good morning ang patrol ari diri sa area sa Libertad, sa may Libertad Public Market na kibot kita Action Fred siding nga kaagahon. Masyado nakaligwas ang dalanon sa palibot mismo sang Libertad Public Market. Ina bangod wala na sang mga salakyan nga nagka-parking sa kilid mismo sa merkado Action Fred, no? Now, ang sitwasyon diri kay may baral ng ginbutang o ginpahamtang sa area Action Fred sa mga dalan sang Libertad o kung Hernais. Ginbutangan mismo sang baral. Kamot silingon, hindi nakapark ang salakyan. Hindi nakapark ang salakyan. Gilibot naman Action Fred ang area naman sang Mercedes. Ang Mercedes sarado naman. Butangan mang gyapon ang bilog mismo nga dalan butangan sang baral. Gilibot ang gyapon Action Fred sa may dalan naman sa Lopez Haina pasulod na mismo sa merkado. Butangan man Action Fred ilablang bangga PNP sa may dalan sang Lopez Haina. Sarado naman pakat sa may Ribson nga area, sarado halos ang purpose direction Fred. Ang rason mangkuton tabi kay ang iban diri kagilutok ang mga salakyan para magpanindahan. Si Sir Bala isa na diri nga baligya mismo no si Sir. Sir, live kasubong sa Action Radio. Anong rason diri Sir nga agin sirad ani mga dalan diri Sir? Para magligwa di ang sulod sa merkado, sa sagwa, ay pagti naging kung gutok ang mga tao, di kung hindi mo pagsiradan sa kada kanto.
muna ginahimo nila para magligwa. Para magligwa. So, saan lang nila naging plaster, sir? Gahapon lang ginasugdan. Gahapon sang hapon. Tapos ang hapon, Action Fred, no? Action Alvin. Yes, sir. Para ina nga hindi bala maginutok kag hindi magdinapitay. Para nga inatawag nila nga kinalan may antad kita sa isa kag isa. Yes, amo ni Action Fred, no? Amo ni ang social distancing pagid sa pagid. Ti ginahimo nga parkingan ang kalabanan Action Fred ibisan kahapon nga adlaw nakita naton diri ang mga nakaparking nga mga salakyan napahamtang sa area sang Mercedes, napahamtang diri man sa area sang Lopesay natubang mismo sa Libertad Public Market, no? And subong sini kumo ari nakita Action Fred sa Libertad Public Market. Diri makita ang tagidya subong kay kumo jutay pa lamang ang mga nagapanindahan subong mismo nga mabatyagan kag matalop nata nakita tagid subong ng social distancing sa area sang Libertad, no? And kadtuan ta naman Action Fred ang pila ka mga nagabaligya na mismo, no? Sang mga utan, mga kararuton kay nakita ba Action Fred kunti hapon abri ang sa bilog nga merkado entrance pakadto sa isdaan, pakadto ka sa karnihan, maagi kagid sa ila sini nga main entrance along sa area sang Hernais. Subong sarado ang main entrance Hernais. Sa may hidalan sang Mabini ayon nga entrance sarado man. Ang pinaka main entrance nga nakitaan ko diri para makasulod ka sa karnihan kag isdaan ari Action Fred sa area sang Mercedes kasubong man sa may Lopesay na nga entrance. So amano ang makaalagyan pakadto sa sulod sang isdaan, sulod sang karnihan, gin sulod agin baliduhan na lang ang bukas ka ngay kung dumdum mo Action Fred kahapon sa area sang Burgos Public kundi isa na lang ang ginhimo nilang alagyan kung may control number pasulod sa merkado. Now ari kita subong diri kay may mga utanon diri Action Fred nga subong nga aga available na no sa aton sining mga kauturan mangkuton ta kundi man ni halin. Sir, ang mga utan ta subong sir di ni siya halin sir. Sa Valladolid ba, barangay ni Didi? Sa Banwasang Valladolid Action Fred, no? Sa barangay Mabini, ang available subong binugkos na niya nga utan. Ang utan ta subong available diri is Alokbati. Sir, ano na? Alokbati ni no? Balaton? Balato. Inyo. Kabedyo dulom, no? Tugabang pila subong pre. 20 ang bugos din. Ang bugkos. Ining balatong 40. Anong available kang mga utan di? Ano ni okra? Okra. Oo. Tag pilang kilo ma? O binugkos man? O binugkos na sa 80 ang gatos. Ang gatos? Oo. 80 ang gatos. Ano mga available mga dahon-dahon subong? Ano na ulagbate? Kung ito kapag. Oo. Pila na? Ay, may 25. Ay, bugkos yapon. Bugos yapon. Depende na sa bugkos, no? Ang bilib. Action Fred, no? Halin siya sa area naman sa Valladolid ini nga produkto nga ginadalaman diri subong sa area sang Libertad para sa ato sining nga mga kauturan, no? Action Alvin. Yes, sir. Ako sigurado gid ako kundi buwas Miyerkules, Huwebes, amo ni siyang pinakadamo pinaklanay gid Miyerkules kag Huwebes kay Biyernes, Sabado, Domingo ang tao pahuway na duwa ka adlaw Biyernes kag Sabado, Biyernes Santo kag Sabado de Gloria. Yes, ati ang magluyag abi magpamalaklon ati ang taon ta kung available ni no sa ato sila nga mga kauturan. Hindi man ta pwede ka bakasyon, hindi man ta pwede kadto sa kondienda nga mga resort kay man ginadilian nina. So kalabanan sa una nga mo sini nga Semana Santa ang iban ato sa Boracay, ato sa Bambukal, kag iban pa nga mga matahom nga lugar. Subong yati masubo-subo kay hindi ta kagwa sa aton puluyan.
Nan, isa pa na, at least ang importante direction, Fred. Amo yung hustong makabig ta balag si Malandong. Tinder kagidjas balay pamalandong. Magpamalandong ka sa imo sinitag sa mga panimalay magapangamuyo di Holy Week kiupod na lang gid sa pagpangamuyo ang mangil matawhay balik sa normal nga sitwasyon ang siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, and at the same time ang bugos nga kalibutan na magbalik sa sitwasyon sa mag-isagil no sa pakig-away kontra sa COVID. Available subong action plan mo di kamuti subong available diri napahamtang sa area sang Lopez Haina ayon no. Si sir tagpila subong ang kamuti mo sir? 30? Tag 30. Di siya halin ang kamuti mo sir? Kanlaon? Kanlaon? Oo. Alin ba galinis kanlaon? Kanlaon, oo. Saan ulit nagabot? Ang nagligad ng adlaw. Nagtigad pa nga daw damo siyempre do mga sinako nga mga kamote. Lain klase ni nga mga klase-klase nga mga kamote no. May violet, may puti. Ang imo sir puro kwan lang dit available mo. Puro kararaw kon tanan. Oo. Manami na siya Action Alvin. Bakal Yes, kas na sa kamuti, bakal ka saging at talanukon bla. Pagabot sa Biyernes Santo kag Sabado de Gloria, ang pamahaw mo tinanok ka kamuti, pagkagabi ang tinanok nga saging, amo-amo lang anay na. Amo nang gusto nga pagbuhat. Di lang ano magkaon rice, gusto mong pa-sexy, namin sang kalawasan, di lang ano magkaon rice, no? Namin siya ang kamote. Pero namin yung action plan, no? Ang ibang diri action plan, ginabutang nila kamote, butangan nila sa ginamos. So kumbalas ginamos, namin ni siya, available din no kita sa area. Sir, salamat din sir, no? Halil tuyas Kanlaon, at least may delivery kita from Kanlaon. Dili naman kita action plan, no? Delivery man sa mga utan, nga tinumbok, damo mali mga utan, available si Madam Bla. Ma'am, ang utan ta subong, ang talong ma'am, pila ni siya subong ma'am? 60 ang kilo. 60 subong ang kilo sang talong. Di na halin ang mga utan mo, ma'am? Tanlaon. Kanlaon. Sa Kanlaon Action Fred. At least sa ato sila nga mga kauturan, at least para maging aware sila, nga padayon sa gihapon ang supply, no? Food supply, sa ato sila nga mga kauturan diri sa Negros kag Bacolod. Una, ang ining kamuti kaduha mga utanunta available subong magluwas sa talong available diri Action Fred ang carrots no ang carrots ta tagpila subong ma'am 30 ang kilo. barato nagdubo Action Fred 30 na lang ang kilo sang carrots ta o kung carrots ang available man diri sa iya may ara man siya beans no tagpila ning beans ma'am 60 ang kilo. 60 ang kilo subong ang Kanlaon man siya nga type no but anyway may ari diri may ano pa mga available ang iban mo mga ginakiyat mo na para na lang ng damo ng magpamanaklon ano tawag ta siya ni ma'am May magpangita man po o slice na talong. baligyan na lang Oo, baligyan. pero lain ang presyo Lain na, 30 na ni siya kay ang kuan man ni reject na. okay taga Kanlaon pud ka Oo, tayo kandaon. Cebu Action Alvin, yes sir pamangkutabi siya sa Kanlaon siya, ti okay mo lang ang paglabay sa mga checkpoint. ma'am sa Kanlaon ka okay lang man ma'am ang paglabay sa mga checkpoint ma'am Nagpakarga raman. Oh, nadula si Action Alvin, Nabera, si Capon Delwat, agi ikaw sa special communication para makapadayon kita dulong sa mga impormasyon gikan dira sa Libertad Market. Action Alvin? Yes, sa Action na Fred, no? Kamusta by the way, ma'am? May mga checkpoint man, haling Kanlaon, pagkatwa diri? Oo, naa. Naapo? Naa. Naa Action Fred, mayara, no? Damo man mga checkpoints din, ma'am, gagin agyan nimo. Dagan kag mga checkpoint nga gigan gikan Kanlaon panhipot. Oo, naa. Doa ka kuan sipon. Dito po sa inyo, ha? Sa kanlaon og dira sumag. Sa Kanlaon kag Sumag amo ni mga checkpoint Action Fred nga ila sila nga maagyan Action Fred, no? Hindi man distrito, ma'am. Hindi dili raman. Dili naman. Okay, pagkaon ko dala ninyo, no? Pagkaon man namong dala. Ano nga lang taga ni ma'am? Lot dayuday.
Silot-lot na yuday action Fred, no? Hindi man stricto ko no, kay basta baligya pagkaon ang importante, ang ma-deliver lang no ang mga pagkaon. Hindi lang ni action Fred mga utan ang available subong aga. Available man subong action Fred ang mga prutas no sa ato sila nga mga kauturan nga luyag magpalaklon, pamalaklon prutas diriya ti number 1 diri pinya. Ikaduha, magkutuntan na nga mga klase nga mga prutas. Ma'am Pinyata, ma'am, tagpila subong? 3.50. 3.50. Dinigikan ang inyong nga mga prutas. Salvador. Salvador. Doon Salvador. Doon Salvador, Action Fred. Lugar, ni Action Brian Morden, no? Available ta subong, ano ni siya nga klase, ma'am? Melon. Watermelon. Watermelon, tag 50 ang kilo. Ang kilo, tag 50 ang kilo. Kag available man ang sandiya, no? 20 ang sandiya. Ano nila klase nga isa mo? Sweet gold. Nga melon, sweet. Kanang yellow bala. Kilo ang sunod. Pero daw sandiya ang kulor niya. Oo. 30 ang kilo. Tag 30 ang kilo. Action Fred, ano tawag ta sino, ma'am? Sweet corn. Nakalas. Corn. Sweet corn ni siya, Action Fred. Pero anong color sini? Gold. Sweet gold. Oo. Oh, Sweet gold. Sweet gold nga daw sandiya po. Oo, daw sandiya. Gold nga melon. Anong color sini, ma'am? Kung abrihon? Yellow. Yellow. Yellow ang kilo. Pero may Action, Alvin. niya pulagi. Yes, sir. Basta ganitig ilinit, milon, sandiya, gabaha ina sa merkado. Uy, Nami siya kay importante na. ilinit mo kung magbakal ka milon bla, bakal ka sandiya, kundi kaguron mo ang milon tapos ang sandiya sa cotton mo. Pagkatapos imuon mo daw ice cream. Kanamit. Butangan mo ice, butangan mo sang gatas, sampat siya para sa mainit ka panahon. Yes, sir. Baklit Sampat ang yun sa bida- mainit yung panahon. Pwede mo na makabig, bra. Pwede na halo-halo. Apod na lang niya sa halo-halo. Mga prutas pero cold siya. Importante na action, friend. No? Halin man sa Salvador Benedicto. May mga kamuti ka diri mo. Lagko, puti man nga klase. Dinihalin dito man. Kanaon. Kanlaon. Ang iyang prutas halin sa Salvador Benedicto Action Fred. No? Muli ang mga available. Damo kadi ba kalagaw-lagaw ka lang diri sa area Action Fred sa Libertad. Daw dala na puro pamasyal bala Action Fred. Makapamaklal kadayon sang mga mga prutas, bakal kautan, amo nang makita na sining aganaw. Ang kadto namang kita Action Fred no? Sa mga magabaligya bala sang utan mangyapon si Toto. Pila subong ang inyong nga kuan niya. Marguso. Mangkota diri sa Piak medyo sa London jutay para makabal. Inyo ni ma'am. Pila subong ang presyo sa Marguso, ma'am? 100. Palapit na bala kay Madam Action Fred, no? Sa Action Radio. Ma'am, ang Marguso, tagpila? 100. 100. May kalabasa din Action Fred, no? Pero gulang na niya, guwapo na niya. Sakto na niya ang mismo Action Fred para sa mga panakot, no? Ang kalabasa, tagpila? 20 ang kilo. 20. 20 ang kilo. Uy, ang ginapangita mo diri Action Fred, ang mga, kutitot ni siya. Kutitot din, no? At ang, Tumbal. galing kutitot ang tumbal. Tagpila siya? 350. 350 Action Fred, ang kutitot nga katumbal. Ang kilo na siya. Pero tinumpok, pwede ng bakal. Oo, pulo. Action Alvin, Yes, sir. may demonyo siya. May demonyo ka nga. May demonyo, sir. Why? Amo na siya pinagkakahang subong. Oo, ang tangla sa langit siya. Why man? Action Fred, wala katumbal nga tangla, kumatangla ka sa langit. Dukos duta ulaman. Dukos duta, pre? Bilin, duko sa duta. Musta ang baligyan ay duko man sa duta? Ano naman daw, parehas naman Japon niya, Parehas mong Japon. Sige, thank you again. No? Sige, sir, may available ka pa kamatis, pare? Ang kamatis mo subong ya? 60 ang kilo. 60 ang kilo. Rin naman may mga panakot, kamatis, sibuyas available mo pare, tagpila.
Ang sibuyas nga nga kuno yo. 80 ang kilo. Tag 80. Pula ni ang color pero red white onions way ka no. White. Ahos na lang. 130 ang kilo. May paaman ka oh. Ano, may isang imong action plate sampat niya Semana Santa, kundi puasa, makaon ka bulad. May paaman ka subong no, kalkag, bulad. Ipaaman ta ni action plate no. Kalkag mo tag ano ni tawag sa niyo? Kalkag no, hipon. Hipon Hipon na pila na sa 400 ang kilo. 400 ang kilo, pero subong yung tutos lang pre, pulo. Ang ano ni nga klase nga kuno, marot ni nga klase nga uga o tagpila 200 ang kilo. 200 ang kilo. Ano ni siya sir? Lain na nga klase naman no. Damo ni siya nga klase sapsap man isa no. Ang sapsap ya 200 man ang kilo. 200 ang kilo. Din siya halin pre Palay. sa Sipalay. Sa Sipalay man siya nga supply action plan. So at least gikan sa sur gikan sa oriental side, at least diri action plan ginadulong sa area sa Libertad. So ano nga sitwasyon diri subong nga aga baligyan ay sa mga nagapangunang produkto gikan sa sur, gikan sa oriental nga diri lang makitaan sa kilid sa pangigaron man so may Ribson ayon actually ara kita sa may Ribson ayon action plan sa Libertad Public Market plus ang pag-report sining pag sarado sa pila ka mga lalanon kung pasulod gid mismo no sa area sang Libertad Public Market to give way sa aton sining mga kauturan nga makapanindahan hindi magkutok ang dalan sa area sang Mercedes kag subong man sa Lopez Haina. So rekta diri sa aton namtangan with action Nani Kiraw ang kaaksyon nyo action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:04 na. Puno gyapon na ang aton mga merkado. Madagsa ng bumalakal buwas kag sa Huwebes Santo. Kaya sa Biyernes di pahuway na sila. Sa unaya kinandan tradisyon naton kung Biyernes may duaw bla. Gutok ang mga simbahan. Ti karon niya medyo wala guro Kaya ti ginalikawan naton ang magtinipon-tipon para likawan nga maglapta ang kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:04 na. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 sa aga, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon. Pamasyar ka mudra. Kay sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Pakonsulta kamo. Langkoy bakal kamo sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Isa ini siya sang makasagang sining makahlalit kakagaw ang COVID-19 mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Kaya kung mabakod ang aton lawas, hindi kita dali-dali tapikan, balatian. Ining Life Extension Vitamin D3 basta ginarekomendar sa mga medical doctor ambot siningon maayo klase kay bisan sa Amerika kagaiping nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagasagang sa balatyan nga mahimo magtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal man sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa G.E. Esteban Building, Dalan Lacson, Siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:06. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Aga pa simbanwa, mabugna
piana. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Sistema sa pagbakal sa Negrinse Kadiwa, ginliwat agod istriktohon ang physical distancing batok sa COVID-19. Balita Kapitulo. Detalyo po ti Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May mga pagligwat nga gin-implementar ang gobyerno provincial sa Negros Occidental pagi sa Provincial Agriculture nga talatapan. May angot sa sistema sa pag-order ko na pagbakal sa mga fresh products sa damlaglang ginbuksan nga Negrense Kadiwa sa Negros Food Terminal Market surad sa Bacolod. Sa mensahe nga ginapadala ni Provincial Agriculturist Attorney Japheth Masculino, nagasiling kabahin ni sa tikang sa gobyerno provincial agod ma-implementar ang ginatawag nga physical distancing batok sa COVID-19. Umpisa kahapon Abril 6, gindubilian na ang ginatawag nga walk-in clients kag nag-implementar na lamang sa modified walk-in scheme pagi sa text and pick-up service. Subong adlaw Abril 7, mag-aumpisa naman sa pagbaton ang Negrense Kadiwa sa mga order kag sa gihapon nagkapabalo nga ang mga agricultural products kag presyo suri ang pwede nga makit-an sa Negrense Kadiwa nga Facebook page. Nabaluan nga kalakip ini sa mga programa sa Department of Agriculture nga implementar agod nga mapuligan ang mga apektado sa COVID-19 nga mapadali kag mapahapos ang ila sa pag-order o kung luyag nga pagkabaklon nga mga produkto. Ang target sa Department of Agriculture nga nakatukod sa 66 taran ka mga Kadiwa stores sa Bugos nga Pilipinas.
Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinovoya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa Mga kaaksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa Novel Coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Philippine Standard Time, las 5:18. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. O kapi-kapi tanay, Dr. Alfred's Green Coffee. Aber, para ini nga healthy ang bilog nga pamilya. Pwede ini kay lulo, kay lula, sa ginikanan kag kabataan. Nga bangod ang Dr. Alfred's Green Coffee, non-acidic, non-addictive nga kape. Nga pangapi ang bugos nga pamilya, healthy pa kamutanan. Gintunan ini sang mga scientifico dito sa Amerika na diskubrihan nga kung berde pa ang kape, porte ka powerful sa iya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Gini mo sa Priska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangosteen, loaded pa sang phytonutrients. Panawag sa iya, natural colon cleanser. Kaya kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. May mga utod kita nga tagtatlo kadlaw, hindi kahit sarabyan, delikado na ang nagasulod kinalan pagwaon. Kape ka lang, Dr. Alfred's Green Coffee, makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cherson Orway, sa second floor sang Lupwes Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Gasaka lang. Gapangamuyo kita nga mauntat na. Balik sa normal nga pagpangabuhi, pero gasaka ang kaso. Sang nagakalatnan sining Cagao, 3,660 na. Kay naka-record ang aton sini nga DOH ba ang nagkalamatay, subaka man. Unsing bago, 163 na. Gasaka, imbes nga mag-us-os siya, gasaka. Pero 73 ang naka-recover pagkatapos nag-ayo man ang siyam ka mga pasyente. Dapat ani laban ang nag-ayo, no? Sa magkalamatay, purti ining balatian. Isan man ka doktoro, patay naman. Dihamak na sa mga frontliner na ton, ang mga nagkalamatay, mga doktor, nurses, health worker, kag iban pa. Dito sa Amerika, gani, 10,000 na patay mo. Porte yung arangkada sining Cagao. Dawla siga panaog, ya porte lumaton. Amoy na nga dapat ining ginhimo sa gobyerno sundon tagid. Kaya kung wala sa tapikan, mauntat man na siya ka mapatay, natural death, pero kung damo galagaw, may sulo sa iluhan siya. Purti klase Cagao ni. Kabalo manultol ko siya nung sa iluhan niya. Lain niya kung maglaton na be. Iningilat na niya, manglaton. Bagid, manglaton. Kadasig, maglaton na. Hindi ma-intindihan ini klaseng Cagao nga ni. Bago lang ta ka-experience sa bilog ta nga kabuhi, naka-experience kita sang pila ka mga dalagko nga mga hala, enkwentro sa nga militar kag New People's Army, enkwentro sa mga gang, enkwentro sa mga hold-up gang. Ti dami ya kay gatubangay sila, galinotanganay, kitang kontra. Subong yan naka-enkwentro kita sa ginatawag invisible. Pwerte, hindi makita ang kontrata, hindi ta kapanagang. Sumulod siya, hindi kakasagang, hindi masagang sang basuka, hindi masagang sang tangkidigira, hindi masagang sang armas, kay hindi makita ang aton kasumpong. Gapangamuyo kita tanan, kabay pa nga mauntat na ini, nabisan paano, normal naman bala nga aton pagpangabuhi, mapati ka bukag sende, ang pila naton sa mga koturan, wala nang gagwa abis balita, gid, pero damo ako kilala nga gatex, wala na gid pagkaon. Gapanghakroy na gid. Nyak siyempre, may hara ka da. Bisan kilo-kilo bugas na lang, maluoy ka. Amo nang siling ko blang nga, hindi na kita agad komentar pa sang pakalain kagiban. Pabulig na lang kita. Gapakitluoy mo. Nga bisan kilo-kilo lang bugas, puntas tanto maka piyan-piyan siya kabataan.
Sus ga kurog-kurog ng lawas mo daw, hindi ka makaintindi kung anong balatyagon mo. Kulang, gid. Wala pa lang itanaan mo. Ti may ara, buling ng gobyerno, wala pa magtupa. Ti adlaw-adlaw nga kaon ini sila. Por Dios, por santo kasakit, batyagon. Amo nang siling ko bala, kung may sulusubra ka mo, panahon na, nga mag-share kita. Kilo-kilo bugas, dilatas, kagiban pa. Ako niya, eksperyensya ko gini sa mga kilala ko. Kag sa ginadulungan tabisan, yutay lang nga bagay nga makabulig kita. Amo na nga ginahambal ko gid pirmi, nugay kita komentar, social media, pagpakamalaot, pagkalain sa aton pareho. Ang imuon to subong buligi kita sa aton masarangan, bisan tagyutay lang kung nakapakaon ka sa pareho mo. Amo na yung ginapangabay ko. Kay porte kadamo subong sa ginagutom, madamo subong sang aton mga kauturan nga halos ang ila sini nga bugas lugaw nila para makatrespaser bla, matigang sila sa aga, ang iban lugawon sa gabi para ipakaon sa kabataan. Abi nyo, kasakit batyagon. Sus, nga kung ikaw natungda na, por Dios, por Santo. Gaingos pagkabataan, kulang, tiyanon mo, wala na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual,
depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, Philippine Standard Time, las 5:33 na. Diri kita City Administrator Imang nagapanawagan sa publiko nga hindi maalarma kung may medical team nga makita sa ila barangay. Detalye sinukol kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong Action Fred, wala dapat sang kakulbaan na ang mga residente sang barangay sa tiod nga may makita nga mga medical team gikan sa Bacolod City Health Office kag mga personnel sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. Ginpahayag ni City Administrator M. Ang kahapon nga daw ang ini nga mga personal Action Fred ang nagasok-sok man sang personal protective equipment o kon PPE nga epektibo kag safe kontra COVID-19. Nagapanawagan man ang City Administrator sa publiko nga likawan ang discrimination sa mga frontliners, ilabi na sa mga health workers, bangod dapat sila karon nga suportahan sa sining nga krisis. Ginehemplo ni ang Action Fred ang discrimination nga wala pagpasulod sa mga nurses sa isa ka subdivision sa Bacolod City. Nagapakita naman sa datos ang DRRMO sa Bacolod, lakip sa mga lugar nga nakuhaan na sang swab ang mayara sa mga exposure sa COVID-19 patient. Humalin Abril 2, 2025, amo ang Barangay Stefania, Villamonte, Taculing, Singkang Airport, 3540 Mansilingan, Barangay Mandalagan, Barangay Banago, Riverside Medical Center, North Medical Hub, kag Bacolod Queen of Mercy Hospital. Dapat hindi sila magkulba kay properly may mga proper protective clothing gani mas epektibo. Again, gusto ko man i-emphasize liwat kag i-reiterate nga kung tani hindi kita mag-discriminate sa aton mga health workers kag sa aton mga medical staff. Kay importante ni sila dapat ginasuportahan ni sila. Aside from the physical stress kag fatigue, ngay lagi na batsyag subong. They are also emotionally may ano man sila, no, may epekto man sa ila emotionally. Nabatian si City Administrator M. Ang. Sa mga mahilig magkape pero conscious sila ikaayong lawas, atin gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang tatlo ka mga powerful nga mga ingredients nga makabulig sa aton na ikaayong lawas. Mayara ini sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Kada aga maginom sang pinakauna nga kape nga mayara sang Vitamin D3. Babaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 na kita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo,
o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na ikaw na ang
Ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Diri kita ho, senior citizen patay matapos malutangan sang bipat sa banwa sang Kanduni. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead.
May nga aksyon na Fred patay ning isa ka senior citizen matapos malutangan sang bipat dira sa Purok 4 Barangay Kaningay, syudad sang Uconbanwa sang Kandoy kahapon sang hapon. Ang biktima ginkilala diri sa kay Claudio Navarro, 60 anyos, samtang ang suspitsado naman si Barangay Bipat Jose Simon Lopez, tanan nagapuyo ini sa Purok 4 sa nasambit man nga Barangay Action Fred. Sa investigasyon sang kapulisan, padulungan ni Navarro ining sining hinablos nga si Antonio Lopez nga nagakutkot sang bubon sa puloy ani Benji Luzada. Panginisya ginsugata Action Fred sa yaman isa ka hinablos nga si Remart Cañete kag tambagan kuntani o galing una niya ginluthang ining si Cañete igo sa paa. Pagkakita sining bipat member nga si Lopez, ginpalapitan niya ining suspect Action Fred kag ginagaw ining 38 revolver. Sang ginagaw sini nagabot pagid sang binangon ining suspitsado kag labuon kun tani ining bipat galing kay diri na nga ginluthang ini siya kag napatay. Ang bipat kag Action Fred ara sa custody sang PNP kag ginahulat pa kun anong plano sang pamilya sini kung magapasaka abla sila sang kaso batok iya sakay Navarro. Inang balita ini sa Action Brian mo din nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig, pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Ukod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, 32 na lang ang nagkaladak pa no, sa kag nagpasaway sa Executive Order number 26 sa curfew kag ang iban wala sang home quarantine pa. Sa station number 2, 8 ang nagkaladakpan. Station number 4, 8 man ang arestado. Kahapon nga adlaw may ginakabig pa nga most wanted person ang gidakop man sa kapulisan. Ini kinakilala kay Arnold Lopez, taga Barangay Villamonte. Ini si Lopez Action Fred ang ginaresto sa kaso nga attempted rape sa diin 120,000 pesos. Ang iyang siningapiyansa para sa
Samtang sa station number 6, tatlo diri action Fred ang nagkaladakpan, samtang may arapan nadakpan duha naga sa illegal nga panahor. Kilala kay Richie Requiron kag Carl Angeli Tok, nakuha sa ila ining duha ka ining paraha action Fred kag nakuha sa duha siya nga pusta sa illegal nga sugal. Sa police station number 7, 12 ang nakaladakpan sa curfew. Nga 8, wala. Sa station 8, wala. Station 9, wala. Pero may nakuhaan action Fred sang ginasuspetsuhan siya po sa checkpoint sa may Santaville area sang Purok, Santaville, Barangay Sumag, Integrante, direkto kilala kay Jeffrey Rodrigo, 43 anyos, taga Purok. Action Alvin, hindi maintindihan ng report niya. Ano, kaga dalagan patrol ta, ano man, nga plastada, untat-untat ang report mo. Go ahead. Subong action Fred, okay na? Go ahead, you coming in 5x5. Thank you again. No? Ang suspect diri action Fred, ginkilala kay Jeffrey Rodrigo, 43 anyos, taga Purok, Mambulok, Barangay Jess, Ciudad sa Bacolod. Sunod diri kay Police Lieutenant Junito Pastrana, si Rodrigo Action Fred ang nadakpan sa mga kapulisan assigned sa checkpoint sa may Purok, Santaville. Sang kinusi sa diri Action Fred, nakuha diri sa suspect ang isa ka bulto sang suspected shabu. Balita report sang patrol, ang aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong kalintangan, responsable at pagbalita, kadangin na itala. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 2 minutos anabilin, mapangot kita sa takna lasais, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1, nga mga dulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Padayong Aksyon Radio, salamat. Manila Broadcasting Company.